1977-imi siullermik qummut. Taava qatanngutimali pania isumaqatigiippugut qummut pisuttuarniarluta. Tassa tusamisarlugu maani sisorartoqartalersimasoq 1977-imi. Uagut naatsuinnaq maani qummukarpugut, qummut kapiloorluta aputilerujussuuvoq, taava ikaniippoq inussuk, taamaallaat inussutuarsuuvoq taamani. Taava takorloorsimanngilara taamatut manna ineriartorsimassasut apussuit. Taava takuarput qummukaratta tupeqarfiliorsimasut kanani Qooruarnami. Basislejrimi taasarpaat. Tassa taamanikkulli 1977-imi apussuit sisorarfissatut inuit inuusuttut arlallit sisorartartut piukkutilersimallugu maanga apussuarnut qullartersimapput sisorariarlutik. Laarseeqqakkut Tuppiakkut inuillu allat. Taava oqaluttuartarput tamaanga qaqeqqaarama manna eqqaama misissussallugu assut pissanganarsimasoq qamuuna annilaangallutik soqarpamita, sermitarsuaq, aputitarsuaq, aputertoorsuaq apussuit tikissimavaat. Nalinginnarmi siniffiit 20, imaluunniit 24, maani unnuiffissatut sillimapput. Kisianni tassa piumagaanni siniffiit ilarsuit angisuujugamik inuit 40 tungaanut maaniissinnaapput. Kisianni tassa pitsaanerpaajuvoq taamatut 20, 30 akornanniitillugu inuit. Aamma nerisarfik suli annertoorsuunnginnami aamma inerisaaneq taamatut ineriartortillugu taava pitsaanerugami. Taava apussuarnut qaqigaanni illut, illuaqqat containereqarfik ilanngullugu generatoreqarfik, bygningit tassa illut arfineq-pingasuupput apussuarni. Taava atortuuteqarpugut assigiinngitsut qamussuit, taava snescooterit, taavalu biilit immakkut nunakkullu ingerlasinnaasut aputikkullu aamma pigivagut. Ulluni tullerni maaniinnissinni apussuit eqqaat sermitamiittussaagatta taava aput sisoortarfii aamma sullivigisussaagatsigit. Taamaammat soorunami risikoqartuaannarmik atortoqarpugut uku lavinsøger, imaluunniit lavinbeeperinik taasarpagut. Tassa elektroniskit nassitsisut, nalinginnarmik nassitserusaartarput atoraangat taava imatut atineqartarput una ikkukkaanni siunertaqartumik. Taava qummooriarluta timimut attuumagunik kaasarfimmiitillugit ajorsinnaagamik katanneqarlutik, taamaammat timimiitillugit kissalaartumik atorneqartarpoq. Una ikkunnerani aktiverertarpoq. Taanna tassa massakkut nassitsilerpoq. Uani ikittaqattaartoq. Aana. Tassa aktivererpoq, tassa nassitsivoq massakkut. Taava soorlu aallartiffigissavat una nusukkukku, tassa illit nikisissanngilaq, kisianni una nusukkukku taava tigoqqaasunngussaaq. Taava soorlu ungasippallaarsimavat, qanippallaarsimavat, imaasiorlu qanilliartornerani taava nassaarissagukkit. Taava soorlu tunuani ilitsersuuteqarpoq qanoq atornissaa, misissukanniinnarumaarpat. Taava taamatut ujaasilluni uteqattaarusaarluni soorlu aana nippattarpoq. Taava nassaarissagatsigit. Okay. Uku qiteqqutit tassa aamma sermimiittussaagut, sermit sullivigarput. Taavalu quppaqarfiulluni arlaannik nakkartoqassagaluarpat pisoqarluniluunniit. Angalanerit tamaasa sermip qaavani sapinngisamik risiko atortuaannarpagut. Taamaammat tikeraartut atisittarpagut taamatut. Ima qanoq issaa? Tassa atinnassaaq taamatut. Imatut. Taamaattoqarpoq. Taava una putoqqukkukku tamaat. Taava sukangalaartussaavoq. Una pulateriarlugu. Tassa ullut tamaasa atugarilertussaavusi utersaassaaq uanngaanniit. Taava tassa parnaarpoq katattoorsinnaajunnaarluni. Soorlu nivingassaguit una parnaarutaavoq. Taava una ataaniittoq tigoriarlugu. Aana. Jep. Taava qummut ikkutiinnassaagut uunga. Nå, okay. Una imaaseqqaannassaaq. Tassa taamaappoq taava uku uunga ikkutiinnarlugit. Taava sukangassapput. Tassa apussuit, sermeqarfiup aputeqarfiullunilu. Tassa aput atornerpaajuarpoq apussuarni taavalu qaqqarsuup qavaninnera. Taava innarsuup killinganiikkami sermikkoorfiullunilu. Soorlu aatsaannguaq qupput uttortarput. Aqqutaa isumannaatsuusariaqarpoq. Inuit isumannaannerpaamik ingerlatissagaanni. Aamma akisussaaffik annertuukasiuvoq. Taamaammat angallat ulikkaarlugu tikikkaangat inuit 12 maksimum ataatsikkut nikisinniartarpagut majullugit. Tassani atortorisaarutit taava sillimaniarneq peqqutigalugu. Siaariarukku. Maannakkut aqqutaa tikittoqartinnagu misissussaarput quppaqarfiup nalaa. Qanoq aput issutiginersoq. Una siarterusaaginnassavat. Uanerlinngorluta. Ammalulooq. Aap. Tassa quppaq nalaaniippugut maannakkut. Fint. Aqqusaartorfiunerpaajusoq tamanna aamma qummullu. Upernariartornerani quppik arsakkiartornerani tamanna misissortarparput aqqutaa. Isumannaannerpaamik ingerlaffiginiarlugu. Aqqutaa qummut 11 kilometer sissaminngaanniit apussuup qaavanut. Taava una 200 meter ajornartorsiutigisarparput quppaqarfiusarnera. Kisianni ukiaq kingullertigut aperuloortarneratigut quppaq qujanartumik ersittorsuunnginnami. Ukioq manna aputikilaaraluartoq takusinnaavarput imatorsuaq ajornartorsiutaanngitsoq. Ukiuni allani naleqqiullugit. Kisianni 8, 11 meter missaani aput amigaatigivarput ukioq manna. Aappaa takusinnaavarput apussuup qaavat. Apussuup qaavaninngaanniit kuisimik anorlersimatillugu aperuloortarpoq, taava taanna aqqutaa qummut sermip aallartiffia nunallu akornanniittoq, aamma imeqartarami. Aasariartornerani taamaammat aperulortillugu taanna sisoortarfigivaat manna navianarnerpaavoq apussuarnik aqqutaani. Sermip aallartinnerani uunga qummut aqqusineq aqqutituarigatsigu taanna hovedvejitut atorparput. Taamaammat napasulersornikuuvoq aallartiffigalugu uku illuisillugu. Taanna nakkutiginarnerpaajuvoq tappavungaani aput qanoq apitiginersoq ammullu. Tassa assigiinngittarput aqqusaartakkat tikittartut. Kiinaq assigiinngitsorpassuit nunamiut assigiinngitsut. Ilaatigut soorlu apussuit immikkuullarissusaat nunatsinni atorlugu soorlu katalogi, soorlu eqqaaginnartigu Nordfast katalog 2002-miuunerpoq. Hovedkatalogimi apussuit taava Maniitsoq eqqaat atugarivaat. Taamatut assiliinerminni soorlu tupit atisat allallu atortarput. Taavalu ukiuni kingullerni aamma sisorartartut atisat assigiinngitsut, tamakku mærkit assigiinngitsut atorneqarput. Aamma ukioq manna taamatut atorneqassaaq. Tassa Iluliallip tasia immaqa nunarsuarmi taamaattuni annertunerpaavoq taamatut pisartoq. Tassa 12 kubikkilometer imeq. Taanna taseq qassit 20 kilometeriulluni imeq. Apparaangamik 200 meter sinnerlugu tinittarpoq. Taava tatsinaqqa tikillugu immaqa portussusaa havniveau naligilertarpaa. Soorlu ippassaq ornikkaluarparput, uggornaraluarpoq tikinnginnatsigu kisianni soorlu ukioq manna naluneqanngitsutut imatorsuaq apinikuunngilaq, taava makku aqqutigisartagagut iluamik aputeqannginnamik. Kisianni tikinneqarsinnaavoq apineruppat. Tassa aamma siunissami takutinneqarsinnaassaaq aamma takujuassavarput. Kisianni takutikkusunnaraluarami inuup angissusaa, pinngortitallu nukiit qanoq atsigisut, eqqarsaatigigutsigu Iluliarsuit 200 meterit tassani tatsimi tunngapput. This time I might see things different. Tasersuup tungaanut ingerlaarnitsinni kuuk qerineq ajortoq uniffigaarput. Ulloq taanna 30 missaani issippoq. Is that okay? Manna 40 kilometer, 45 kilometer missaani apussuarnik ingerlareerlugu. Manna atornerusarparput sermip tullia apussuit Kangerlussuatsiaap Iviissuup akornanniittoq. Skitouring tassa randonnée. Tuperfigilugu tamanna atugaanerusarpoq taava makku imaattoq akiliinerullutik angalaarumasut, tassa misigisassarsiortut lidt mere ekstremt. Tamanna angallavigisarparput nalinginnaamik april, maj, juni tungaanut. Tasersuaq iluliatsaat tassa ornikkaluaratsigu apussuarninngaanniit. Tassa quppersuit aporfigisuugatsigit. Aqqutaa ukioq manna allatulli Kalaallit Nunaanni apunikissimanermik manna. Immaqa 8 meterit missaanni apu amigaataavoq. Ornitarput tassa iluliatsaat tassa taserujussuuvoq nalinginnarmi ulikkaangami 27 kilometer taavalu bredde, tassa kilometerinngorlugu 11 kilometer. Taava ukiut tallimat, ukiut aqqanilikkaarlugu qaartarpoq taanna tasersuaq ornitaraluarput. Tassa imaappoq sermeq, sermip anniaavia ventilitut militsisarpoq. Taava taanna tasersuaq qaaraangami ukiut tallimat ukiut aqqanilikkaarnerani ukiut kingulleq pivoq. Taava aggustip 14-ianni kingullermik supigami. Kuuerusaarpoq qaarani iluamik. Tassa imeq taassuma tatsip iluliarpassuaqartarpoq. Tinikkaangami 200 meter sinnerlugu appartarpoq. Taavalu 12 imaluunniit 20 kubikkilometer imeq. Taamatut supisarpoq anisillugu. Allaat 1992-imi decembarip 12-ianni qaarami, qaartivillugu sermeq aniavik supillugu. Taava nuna sajuallatissimavoq 4,2 Richterskala uuttorneqarsimalluni. Tassa imerujorujussuaq Maniitsup eqqaa sunnertarpaa allaat tusartarparput attut tikillugu isertuinnanngortittara taamatut qaallaraangami. Nuimanerusoq taassuutip imaattoq Danmark Kalaallit Nunaat kunngikkormiut Margrethe, Prins Henrik, Frederik arlaleriarpoq. Aamma qulaavaasarpoq. Taavalu makku nunamiut allanut aningaasaatilissuit maaniittarput. Aamma uteqqiasunut ilaasarput soorlu Formel 1-imi eqqartortut McLaren-teamit. Tamakku qulliunerusut maaniittarput. Pingasoriarlutik taakku maaniipput. Tassa helikopteri ilaanni ullormut taamannareerujussuarluni maani eqqatsinninngaanniit maanga meqattaartarpoq. Taava ilaanni piusalertarami helikopteri atorlugu nangiarsaaralutik. Arlaleriarlugu una VHF antennennguaq taarserparput helikopteri aporlugu napisaramikku. Ilaatigut erfalasulerfik aamma attuuasarpaat, maani neriniartut saviatsit nerriviup teqqarlutik, uumisaarisarput, taamatut heliskiortut assigiinngitsut soorlu McLaren teamikkut maaniimmata taavalu allat franskit, taamaannerusarput pinngorumatunerujussuupput maani assigiinngitsut inuit. Aamma araberit 19-it maaniikkamik aamma puigunaatsorujussuuvoq misigisat araberinik taava peqartigisuni ilaqarluni. Tupigusoqarpoq helikopteri angineq, taava helikopteri mikineq, taavalu timmisartoq Super King Air atorlugu, bagagea taanna atorpaa, taava helikopterersuaq mikinermillu maaniipput. Ataaseq sisorarput sinneri snescootererusunnerullutik, taava silami nerrivissualiorpugut 6 meteri nerisut igasulersorlutik, araberit nerisassaat, taava ulloq torrallangaaqqissaramikku anoreqarani kiassuarlutik. Naggataatigut silamiikatalerlutik maanga illup iluani pulapput inngianernermillu. Assut aqqusaartakkat nuannertarput aamma inuinnaat assigiinngitsut tikittut nunani allani nunatsinninngaanniillu. Ilaatigut meeqqerivinni ukiut kingulliit marluk, aamma ukioq manna taamaasissapput, ukioq manna pingajussaa. Meeqqerivimmiut maanga majuarlutik. Aamma uagutsinnut nuannertaqaaq misigisat tunniussilluni. Meeqqat peroriartorneranni naapikkaangamik, aa, tarmi, aa, tarmi, apussui, apussui, tassa taamaattarput. Uannut aamma sulisunut pikkunartaqaaq taamatut. Soorlu ataatarpassuanngorluni taamatut. Aamma ingasaallugu kiippagai. Manna ingerlatinniarlugu soorunami generatoreqarpugut, allallu atortut imertartariaqartarluta. Tassami suliassarpassuupput suliinnaajuttuartarpugut, sapaatip akunneri ullut arfineq-marluk, tassa ulloq unneruarlu 24 timer akisussaaffigalugu sulliviuvoq. Soorlu qamussuaqarpugut snescooterillu, orsussaq aamma pisariaqartinneqarpoq generatorimut, nalinginnermi 9000, 11.000 literi, generator orsussaat qamussuillu orsussaat aamma majusserneqartarput, taava saniatigut benzina atortullu. Qisussat nerisassat, tassa suliarorujussuuvoq nalinginnermi inuit pingasut sulisuusarput maani. Taava annertunerutillugu aaqqissuinissat apeqqutaatillugu sumut attuumassuteqarnersoq taava uku suleqatigisagut piginnittut, taava ilaatigut piumassusillit ikiortigisarpagut, agguataarlugit suliassat. Suliassat annertusaramik. Op. Op, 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 op. Una tanki immiorpoq kiassaateqarfimmi ittoq. Olie og fyring kiassagaavoq, tassa saunartarfiup uffartarfik, errorsisarfik. Timersortartut atornerusaramik. Ja, assiutigivarput Amerikamioq 1990-ikkunni peqataasoq, heliski, tassa Maniitsup eqqaani sisorarfissat apussuit, taava Maniitsup eqqaani sisorartarfimmi misissueqataasimasoq guide, Trevor Petersen, Amerikamioq. Kisianni ajoraluartumik ukiukitsunnguulluni 90-ikkut qiteqqukkiartornerani Frankrigimi apumik sisorassaalluni ajunaarpoq. Taava maani sisoraqqaartalerami assut tiguartissimaffigigamiuk nunarput Maniitsup eqqaa aputigittarnera, sisorarfiginnera immikkuullarissuunera taamatut. Taava katerisimaarlutik oqarsimavoq arlaannik inuunerminni ajutoorluni toqussagaluaruni, Arsakumi affai Maniitsup eqqaanut, tassa Ikkamiunut inissinneqarnissaa taavalu aappaa Afghanistanimi qaqqarsuit iliorneqarusulluni. Taava taassuma piumasaa ajunaarnermi kingorna Arsakui kokkimut ilillugit Ikkamiuni ilineqarsimapput, kisianni ajoraluartumik paasivarput taakku tikeraartut arlaat tigusimagaat, tassa kikkuusimagaluarnerput immikkut iliornikuugaluarpoq, taava kokki Arsakuni soorunami imalik peerneqarsimalluni taassuma kingorna uggornartumik.